Ei wahu tohrohr nan dokta, sapwellime leidi kan koaros, sasuo nek, ahi mehlel, wasahn kaweid, ei wahu tohrohr ong me sasiseli. Mahsen kupwuromwi, sasien wadekpene sasuo wasahn kaweid, wasahn kaweid riau me sansal nan sasi program, Mahmahsi, Mwohmahsi, Pwuhk Sarawi de Mahmahsi, pahkala nan pwuken Madiu, irelaud 14, iretikitik 22 lel 33. Madiu, irelaud 14, iretikitik 22 lel 33. Ma kumwa sen diar, e sasien wadekpene ni malimal me mahsanih: Sises ketin mahsanihong sapwellimantou lapalap ko, Kalahngan kamwahsi, sasien wadekpene pali keriau, sasuo wasahn kaweid, mehn sansal nan pwuken Rom, irelaud 5, irelaud 10, Rom, irelaud 10, iretikitik 5 lel 15, kadehdehki pelien pwuhk 285, de 286. Rom, irelaud 10, iretikitik 5, irelaud 10, iretikitik 5 lel 15, ma kumwa sen diar, sasien wadekpene ni malimal me mahsanih: Kalahngan en komwi, Kauno en kapaiada wadawad en sapwellimen Kauno. Oaralap me ngehi pilada, ngehi doadoahngki nan atail wasa, Paipel pwoson. Nan wasahn kaweid riau me sahsi wadekpene, wadawad keieu nan Madiu, e kasalehda rehn sahsi mwomwen en Kaun Sises, e kadarala me sounpadahk wiahla pil lehieu, ansou kei me sahsi ahiala pohn lehieu, sahsi ahiala nah suwed, e pahn ilok mesil me sahsi lel, leleng me. De Sises kadarpeseng pokon en aramaso me mihmi neipe, e kalapwuhla de kapakap, pwukoa pahn nan sasuwasahn kaweid, sasuwasahn. Ansou kei me en pwongihdi de en lipepel pwongala, de e aluhla pwoson, de alahda pahn lel nan werek pwihn me kitail rasehng, de rasehng masepwehkada, rasehng wiahki pahn eni men men. De pahn pein Sises mahsanihong ira pahn, mwadang masepwehk pahn eni. Pahn eni sang pil oaralap ko, pwoson. Sahsi pwoson Kaun Sises ansou koaros. Sahsi sohpeikasal pil dahme e doadoahk. De pahn ansou kei me Piter mwadang kadehdehda ma Sises mwomwo, e doudisang kohkohdo de pilen rehn Sises ma ih me men de kupwurei pahn aluhla reh. Ansou kei me Piter doudisang kohkohdo, de kehnda, pahn ilok lap de pahn Pwuhk, de madamadau silisilla de e se pidahk kihrdi pahsi. De pahn Kaun Sises pahn rehn pahpa. Dahme, de pahn oh pwoson me tikitik. De pil rehn pahn dahme de peikasangki. De pahn e sahsi wasahn kaweid. Ansou pil me ira doudouko Koht, se dehr mwalehdi, ih loko, se wia, sohla ih loko. Ira sohte pidahk ira pein kamehlele, ira sohte pahn mehlel pwe Sises me wia, ih me wia Sounkomour. Ong palikeriau, I sahsi wasahn kaweid, ngehi men wadek en sahsi wasa pwung, ngehi kesempwalki nan sahsi wasahn kaweid ieu. Ngehi wadek en sahsi Rom, irelaud 10, iretikitik 8. Lipilipil, a iet me kitail kin wadek duwen atail pahn tungoal rehn Koht sang ni pwoson. Kehdahr lemlem me, kehdahr pein lemlem me ihs me pahn kohdahla nan. Iretikitik 8, e se kaweidki sahsi pwe, eri iet me e mahsanih, mahsen en Koht kin mihmi limwahmw, ni ewomw, oh pil nan omw mohngiong. Eri met, oh mahsen en pwoson me kitail kin padahngki. Iretikitik 9, e kaweidki sahsi pwe, pwe ma ke pahn kadehdehki oaromwen me Sises iei Kaun, oh pwoson nan kapehdomw me Koht ketin kaiasihda sang mehla, eri ke pahn mour. Me kaimwisekala sawas en sang nan iretikitik 11. Pwuhk Sarawi, pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, mehmen me kin pwoson ih sohte pahn sarawi. Ngehi kamehlele pwe iretikitik 12 lel 15, e se kesempwal, a ngehi kamehlele pwe sawas en rerere, seri pwihn pwuhk. Ngehi kamehlele pwe Kauno en kak esehla pehla, wasahn kaweid, koaloalela, e kak kawehwehki nan ehu kupwur. Kalahngan kumwail pwe uwen sawas. Kalahngan kumwail.